Кадышевтың адының культура күнінде Россиядағы чонырның культура испайы чылына чарыдып, Хакасиядағы ұз қолығыларының көзіде Паза Республикада жұртық чонырның чаячы өмелерінің ұлығы ойыны ерті. Че аның алынды ал аймық Паза Городырды культурының айғы сұтқан пазаны келе чыткан тоғын жыларға үгірдігілік жылығылар мастер-класстар ертірілгенер. Оларының пірсі археология сұрғыларына чарылған. Археология, магат мин бельбем, ходить до киригам археология, археология, анда уга шахсы шухт фирдениме, прай метвш анда фактор анда шухт фше ниме слайтер хустур кюргинде уга хандыг ниме лер алвалдым, бельбен ди мнерде магат бельвалдым бельменде. Пис саган чабас тун пайрамна иштер киберлердингер амде прай пилчебес. Часынынды андыг бол бандыр. Пайрамнық семинарға келгенер, посқа на сақстар иледі алып алғанар. Тун бірін ғашуф шипс, но хайдығда неме да болзы кізіп посқа прият алдыс неме білбілерчі. Аның артық мұндық немелерге жүрегі сақтшып. Кізі хайдығда неме да кізі шутозынды брай неме да білігі сетік. Аның артық хайынжы үйгір шутовшыз анжы үйгіріне келсе. Культурное наследие тени именно ул сахчим казанын пазнда. Казы ходи пузн сахчи, ходи казы так зулар пузн, ходи не миллер пузн, казы ханже киртчи, ханже паларн хайрул не мечушин сурончин. Вот ул культурное наследие был сахчим. Россиядағы чонырның культура испайы чылына чарыдып, Кадышевтың адының культура күнінде аймақ омылығы Россия етіп ойын тұрғызылған. Аның алынды чылысқын чонзар алқыстыстық сөздерінің Хазнадағы Поленовтың адының культура күнінің ұстық жызы Паза Хакасияның үлгілері айланғанар. Прайшылар арызында біз бұл соңдайының көріп отыршықапс, басқа министерселер бұл салынжы апюл қажын таңықтыл фырғанандық шыл, вот прай Россияда, анар хайғай көп программалар пісін, шындар нарқыз шықтызынар ұдырдюдір, білізіп шықтызынал, ол программаларға яқшы залчы, и планырға келіп бірген. Пісін диаспоралар, хозы, аймақ басқа мероприятлер, бүл ертерілер, бұстың культурасын, бұстың киберлерін, басқа жұнарға күздерге, таныстырырға, прай жұнар ұдырдюдер, бұл шағырдық шағырды ал болғанар, бұл жыл піс көріпс, хади, прай жұнар бұстарын күздерілер, шақсы зағын күздерілер. Анары оға шапсық, хынығы шыл болға керек. Пайрымның программада пустарының ұстарын Кадышевтың адының Паза Ағбын пілтері аймандығы пілеш культура күнерінің чаяч өмелері көсткенір. Оларға идек саблық ұржылар Паза Келбі көмелері қозылғанар. Альберт Кулумаев, Сергей Казмин, хабарларға.